yese nuko reka tubahe ikaze bakunze bijyana gatanu ibice indwi. Nizira kabisa ko mwiriwe neza cyane kandi mwiriwe impunda marembe abavuye ku kazi bahika bananya kano kanya. Reka tubahe ikaze kabisa, nizira ko ibintu bimeze neza cyane. Nijoro ry'umunezero, nijoro ry'umunezero cyane ku bakunze inkino z'umupira w'amaguru. Nijoro rizagake rikaza abantu bari kumbuye. Nijoro namwe twabahitiyemwo nk'abakunzi bijyana gatanu ibice indwi. Kuri mikoro nitwa Ngabireyimana Lionel. Tugiye kubana muri rino joro. Twafite ibigiye kuba bitandukanye mu nkino. Tubazaniye ibisangozo bidasanzwe mu nkino zigiye kuba muri kano kanya. Igihe saha zini nziko ziraba kano kanya mu higanwa rikomeye rya UEFA Champions League. Zanyino mukunda, ryahiganwa mukunda kabisa. UEFA Champions League garutse rero kuri uno munsi. Match ikomeye cyane na hagati y'ekipe ya Paris Saint-Germain n'umugwi wa Bayern Dominique Allianz Arena, birumvikana bakenda mu gihugu cy'Ubudage. Nuko rero turaza ko turabirame kandi hagati y'iyo match mbega Vincent Kompany arakira witwa Luis Enrique byagenda gute, ariko wawundi ati bikomeye buryo ni wafu birakomeye, ati hepfo birakomeye ntabwo birakomeye. Camp Nou Stade Montjuic, ekipe yanyu mukunda Barcelona mwasengeye igiye kwakira ekipe ya Brest Stade Brestois kuva mu France tagira umusore bitaramini Yamal. Mbega ino match chance Afrique byagenda gute, mbega biraza kuba bigenda gute imbere no mugime gutsindwa inkino zigira kuri zibiri. Ndavuga rumwe baratsindwe nago barangarije. Barcelona igiye kuba yomera kandi gutagaza match ya gatatu tagira witwa Lamine Yamal. Byose twayikaze kugira ngo tuba tubiganira ko ino ni Samirizi CDO akazi n'akazi n'amakuru menshi cyane. Karibu cyane kazo kugira ngo bigende neza cyane. Uri mushasha ja ku mbuga zacu kore suivre cyangwa follow kuri Facebook, wandikamo CDO akazi n'akazi mu ndome zikuru mu Kirundi, birumvikana ko si ni CDO mu onwango mu funyafunyo ni Cibitoke Outreach Development. Kabisa kugira ngo bigende neza cyane. Kuri YouTube genda no mwana ko nyine mutamukora cyitwa sabone cyangwa subscribe, nuko umutereke muri commentaire ngo ibyo gwa muri ko murabona bica ku mbuga za Radio CDO akazi n'akazi.